Ног хъармгӕнӕн сезонмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ цӕуынц куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уый тыххӕй нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фехъусын кодта Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Виталий Муткойӕн. Ныхас цыдис интернеты бастдзинады фӕрцы. Архайдтой дзы Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕдивӕг Фадзайты Ӕхсарбег ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министр Сохъуырты Альберт. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, республикӕйы алы районы дӕр архайынц оперативон штабтӕ. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕ сӕ цӕст дарынц. Уымӕй уӕлдай ма зымӕгмӕ цӕттӕдзинадмӕ хъус дары республикӕйы уагдӕтты хсӕн къамис. Ныридӕгӕн сцӕттӕ кодтой 163 хъармгӕнӕн, дондзӕуӕн ӕмӕ электрон хызӕджы. Уый тыххӕй бахардз кодтой 120 милуан сомы. Виталий Мутко куыд загъта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны ног хъармгӕнӕн сезонмӕ цӕттӕдзинад иннӕ регионтӕй цауддӕр нӕу. Ӕмткӕй райсгӕйӕ та Уӕрӕсе 70 процентӕй фылдӕр цӕттӕ у зымӕгмӕ.